C'est l'extase langoureuse. C'est l'extase langoureuse. C'est la fatigue amoureuse. C'est tous les frissons des bois parmi l'étreinte des brises. C'est vers les ramures grises le cœur des petites voix. Oh, le frêle et frais murmure. Cela gazouille et susurre. Cela ressemble au cri doux que l'herbe agitée expire. Tu dirais, sous l'eau qui vire, le roulis sourd des cailloux. Cette âme qui se lamente en cette plainte dormante, c'est la nôtre, n'est-ce pas? La mienne dire la tienne, dont s'exhale l'humble antienne, par ce tiède soir, tout bas. Je devine à travers un murmure. Je devine à travers un murmure le contour subtil des voix anciennes. Et dans les lueurs musiciennes, amour pâle, une aurore future. Et mon âme et mon cœur en délire ne sont plus qu'une espèce d'œil double où tremblote à travers un jour trouble l'ariette, hélas, de toute lyre. Oh, mourir de cette mort solette, que s'en vont, cher amour, qui t'ait peur, balançant jeune et vieilleur, oh, mourir de cette escarpolette. Il pleure dans mon cœur. Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Quelle est cette langueur qui pénètre mon cœur? Au bruit d'eau de la pluie, par terre et sur les toits, pour un cœur qui s'ennuie, ou le chant de la pluie. Il pleure sans raison dans ce cœur qui s'écœure. Quoi? Nulle trahison, ce deuil est sans raison? C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi, sans amour et sans haine, mon cœur a tant de peine. Il faut nous pardonner les choses. Il faut, voyez-vous, nous pardonner les choses. De cette façon, nous serons bien heureuses. Et si notre vie a des instants moroses, du moins nous serons, n'est-ce pas, deux pleureuses. Oh, que nous mêlions, âmes sœurs que nous sommes, à nos vœux confus la douceur puérile, de cheminer loin des femmes et des hommes, dans le frais oubli de ce qui nous exile.
Soyons deux enfants, soyons deux jeunes filles, éprises de rien et de tout étonnées, qui s'en vont pâlir sous les chastes charmilles, sans même savoir qu'elles sont pardonnées. Le piano que baise une main frêle, le piano que baise une main frêle, lui dans le soir rose et gris vaguement, tandis qu'un très léger bruit d'aile, un air très vieux, bien faible et bien charmant, rôde discret et peur et quasiment, par le boudoir longtemps parfumé d'elle. Qu'est-ce que c'est que ce berceau soudain qui lentement dorlote, mon pauvre être? Que voudrais-tu de moi, doux chant badin? Qu'as-tu voulu, fin refrain certain, qui va tantôt mourir vers la fenêtre, ouverte un peu sur le petit jardin? Le chien de Jean de Nivelle. C'est le chien de Jean de Nivelle qui mord sous l'œil même du guet, le chat de la mère Michel. François les bas bleus s'en égait. La lune à l'écrivain public dispense sa lumière obscure, où Médor avec Angélique verdissent sur le pauvre mur. Et voici venir la ramée, sacrant bon soldat du roi, sous son habit blanc mal famé, son cœur ne se tient pas de joie. Car la boulangère, elle, oui dame, Bernard l'eusses-tu cru son vieil homme, tantôt couronné sa flamme, enfant de minus au biscuit. Place en sa longue robe bleue, tout en satin qui fait frou-frou, c'est une épure, palsum bleu, dans sa chaise qu'il faut qu'on loue. Fût-on philosophe ou grigou, car tant d'or s'y révèle en bosse, que ce luxe insolent befou tout le papier de Monsieur Loss. Arrière, Robin crotté, place, petit courteau, petit abbé, petit poète jamais las, de la rime non attrapée. Voici que la nuit vraie arrive, cependant jamais fatigué d'être inattentif et naïf, François les bas bleus s'en égait. Oh, triste était mon âme. Oh, triste, triste était mon âme, à cause d'une femme. Je ne me suis pas consolé, bien que mon cœur s'en soit allé, bien que mon cœur, bien que mon âme eussent fui loin de cette femme. Je ne me suis pas consolé, bien que mon cœur s'en soit allé. Et mon cœur trop sensible, dit à mon âme, est-il possible? Est-il possible? Le fut-il, ce fier exil, ce triste exil? Mon âme dit à mon cœur, sais-je, moi-même, connu veut ce piège, d'être présent bien qu'exilé, encore que loin en aller.
l'interminable ennui de la plaine, dans l'interminable ennui de la plaine, la neige incertaine, lui, comme du sable. Le ciel est de cuivre sans lueur aucune. On croirait voir vivre et mourir la lune. Comme les nuées flottent gris les chênes, des forêts prochaines parmi les buées. Le ciel est de cuivre sans lueur aucune. On croirait voir vivre et mourir la lune. Corneille poussive et vous, les loups maigres, par ces bisaigres, quoi donc vous arrive? Dans l'interminable ennui de la plaine, la neige incertaine, lui comme du sable. L'ombre des arbres dans la rivière embrumée meurt comme de la fumée, tandis qu'en l'air, parmi les ramures réelles, se plaignent les tourterelles. Combien, ô voyageurs, ce paysage blême, te mira blême toi-même, et que triste pleurer dans les hautes feuillées tes espérances noyées.